Ministériu Saúde liuhusi SAMES realiza semináriu loron ida ho tema prosesu reforsa farmaséutikas iha Timor-Leste ne'ebé foka liu ba oinsá atu kompara ai-moruk ho kualidade hodi asegura estok iha SAMES no mós iha farmásia sira. Atividade semináriu ne'e hala'o iha Salaun João Paulo II, segunda ne'e. Liuhusi entrevista, Ministra Saúde Maria Odete Freitas Belo dehan, semináriu ne'e importante hodi aumenta koñesimentu funsionáriu saúde. Nia mós afirma liután katak ema sira ne'ebé partisipa iha semináriu ne'e la'ós funsionáriu saúde nasionál de'it, maibé munisípiu sira mós mai partisipa. Iha fatin hanesan, Diretór Ezekutivu SAMES, Santana Martins dehan, semináriu ne'e importante tanba SAMES nia papél maka apoiu melloramentu no prosesu aprovizionamentu no halo distribuisaun ai-moruk. Haree ba situasaun reál ne'ebé mundu hasoru katak oras ne'e ema prodús ai-moruk falsu barak, tanba ne'e SAMES bolu mós timoroan sira ne'ebé servisu OMS atu mai fahe sira-nia hanoin nune'e ema labele lori ai-moruk falsu mai iha rai-laran. Madalena Horta, Zenite da Costa, STL News.